Quange non ti ha aiutato Completamente Abbiamo il gioco Abbiamo il gioco È possibile sfuggire a Quange e Kitana? Posso aiutarti? Come Bianna ha aiutato Hai familiarizzato troppo con Bianna Hai permesso alle emozioni di corromperti Le emozioni mi hanno liberata Oddio questa sta morendo Jax dove cazzo stai? Jax Jax no Jax Ok Ok Oh mio dio Tre denti via Ma non hai il modo giusto per affermarti Dai giochiamo Kitana dai Dai vediamo che verità hai So che sei spammanato il culo Eh potete piacere Mamma mia Ho capito va bene Sì sì Fai queste cose Eh Fai queste cose Boom boom Vaffan Dai Dai Non la finisci Ma perché quando mi paro Poi Levo la E fa quella cosa Aia Oh mio dio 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 Sì sì Ciao Bam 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 Aia Vaffanciucio Petto Bum Tengo che ce la facciamo Ce la facciamo No non ce la facciamo Vaffan Mamma mia, to' l'ho parato con la co- Eh, ti sei convinta? Ah, davvero che palla, bro Caccia di merda Aia, uuu, la mette Ma che cazzo Oh, cazzo, mi è stata Dai Oh, madò Ah, e via Aia Affan Culo Grazie, grazie Sì, lo so, sono forte, lo so C'è bisogno che me lo dite Eh, pure io Madre di Dio Molti sono morti Gli altri sono feriti I nostri amici La situazione si è ribaltata Sono fuggiti Come state voi due? Io sto bene Ah, benissimo Benissimo Dove stai andando? A impacchettare uno stregone Da solo? Ti ammazzeranno Eh, senti bella Se c'è Rezive Qua non muore nessuno Non capire? Quindi stai calma Nonostante la debolezza Sei in grado di liberare Shinnok Sono più che in grado E ora Sei sicuro che sia l'altezza Sono certo Che mi porterà l'amuleto E io l'aspetterò Ma grazie caro Lo so Ma chi cazzo sei tu? Eh, stronzo Raiden ha fatto il massimo Ha salvato il regno della terra Mi ha assassinato Eh, te Ma male li so i tasti Non è vero Forse No, infatti non li so i tasti Tu non sei Mi ha portato via tutto Eh, sì, sì Puro la dignità Stronzo Non meriti di tornare con noi Ancora ci va No, niente Non li so i tasti Ma sei incazzato Ok, va Buono I tuoi capelli Ah, ah, ah Ah, io scusa Vabbè, basta Non tolgo più Scherzavo Ehi, ehi, ehi Ma che cazzo Ah Con sto fuoco di merda Ah, ah No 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 No, ah, ah Ok Olè Vieni qua Bastardo Mi ha detto Vieni qua Ma che stai facendo Che cacchio fai Oddio Ti stai fermo Mamma mia Vieni qua Che hai rotto le palle Con sto attacco Eh, vai che si rompono Vai che si distruggono Piano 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 Vaffan Boom Oh Oh cazzo Oh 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 Calmino Ok Ok, ho vinto Oh mamma mia Oddio Che culo Alzate Sì, sì Per il ditino Certo Oh Maddio Tutto parato Signore Tutto parato A 3,50 euro Che ho Aia Questo non l'ho parlato Questo è gratis Ma quello Buro Non se ne va più La vuoi finire È rotto Ma la vuoi smettere Cazzo Mamma mia Con sto attacco Di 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 Aaaaa Lo so fare E va bene Lui va più veloce Di me Ora io lo so fare L'attacco Di merda Ale Mamma mia Ma che cazzo Piaccia Di merda Oddio Sì Che culo Oddio Zitti E io no Strons Jax Non c'è bisogno Di essere Ora Picchialo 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 È bello Essere tornato Kenshi Ce l'ho Lavoro eccellente Io resto qui Ora in arrivo Tu devi portare Quan Chi a Sonia Lei gli farà scutare Il rospo Bene ragazzi Per questo appuntamento È tutto Se il video vi è piaciuto Ricordate di mettere mi piace Commentare Iscrivervi al canale Ragazzi Noi ci vediamo al prossimo video Qui da Reserva è tutto Bella